so tight. That's why mi a seh, mi haffi go find something else fi do then. Slavery time done long bumboclaat time. Mi nuh deh pon dat again. Dem can do it. Dem can do it fi other people, but when it come on to Brick, dem cyaan do it. A so mi see it. A so mi see it, and all a dat a go stop. All a dat haffi stop now. Yeah? A so mi see it. All a dat haffi stop now. All a dat fi stop now, now, right yah so. This minute, this time, this hour, this day, this night, this year, it haffi stop now. Mi haffi talk, 'cause mi nuh talk, mi nuh get no change. Mi nuh get no change, yuh understand wah mi a seh? So mi haffi talk. Mi haffi talk. And a dat mi a do. And mi nah go stop till mi get a change. Mi nah stop till mi get no change inna dis. Oh, mi tell unu dat. Mi need work. But after this, not funny. Honey, this is not a joke. This is serious. This is real life. It's time for me to boss up. It's time for me to own business. It's time for me to get my car. It's time for me to get a house. It's time for me to get everything brand new. It's time. It's time. That time is now. Mi nah get younger, mi a get older. A time fi mi boss the fuck up. A dat mi a go do. Yeah, a dat mi a go do. Poor bloodclaat berry. Yuh want a man pop yuh bloodclaat cherry. Yuh nuh see seh is a work mi a work. Look how long unu see mi a work. A wah unu feel like? Unu feel like a chicken mi a jerk? A wah do unu? But a wah do unu? Unu nuh see seh a work mi a work from all along. Look much months unu see mi deh chop. Ah no, ah no, mi cyaan drop a car. Ah no, ah no, unu cyaan see a car. Ah look, look, mi deh all over di world and mi cyaan own a bloodclaat Toyota. So yuh fi bumboclaat know when mi seh so. Yuh fi know seh nothing nah gwaan, nothing nah bumboclaat gwaan. Seen? And mi a try mek a ting gwaan, and people waan bring mi bumboclaat down fi it. A dat gwaan. Mi cyaan even push out mi bloodclaat foot pon a bumboclaat brake. Mi cyaan go so hurts. Mi cyaan go so bumboclaat hurts. A more hurts now.